Right, karibu na ndo mwanchu mwigili Ogetembe Television na Getembe Fiber mambingia na andike kugenda sekemio kendeke magazeti. Karibu asa magazeti chinguru kwa Geoffrey Nsarigwi. Gazeti ni ya The Daily Nation, gazeti ile ya Taifa Leo, gazeti ya The Standard na chosi ndio chibwatemegano au kengu kwa leo mwanchu mwili kunya manyenga kia tekire iligira na hebu manyi aliya magane atekira sobuli kema byabono. Karibu tubwatane mpaka twakolire. Ukuru kwa Matilda Ovaigwa. Gazeti ya The Standard egotevana questions abound. Amaboli goro yogosira kwae ombo oyo kabere umwaziri omukoro na boigo omujumbe mukoro obwetinse mutiricha Lugari kosewe bungeri ya Lugari omoske Cyrus Jirongo wono ni gama boli amangi akendete ko boli kwa igoro yogosira kwae obogimali tukoria Jumamosi na boigo revealed identities of Kenyans in Russia war. Yani asise gekendete me agency ya Russia na Ukraine ni kobono ya chakire koro kanamuna abaria ba kusaba Kenya abangi bali babikira somo stali busyo eliokurwana esege yo bono nigo bachakire komanyikana na boigo bwa nigo bogendete utigaranga ngaki yekireta abakenya abaiga bakenyora sako mwaka James Onkoroki bacha nigo bwate gazeti ya Taifa Leo kwa razangu ra duniani mapema muhimu egonte biganga ODM itaendea uraisi 2027 Winnie Odinga nero goteba amangana yo mapema chirindete yo tumira naye dondoza hapa na pale amono mwenye ningo koada ye mapema. Hallelujah. Na korengana ne gazeti ya The Standard mwancho muligire kera watanga questions abound amaboli amangi agendete gutigara gose abakenya bangi bagendete gutigara no ogochano konene igoro yogosira kwae omoske Cyrus Jirongo yo nyarete konyaro mubasokano karenchira kogenda ase enka yae para ya Nairobi Nakuru highway mwancho muligire mukano ire libagase page ya kane korende nigo amaboli agendete gutigara bakote bona ondake ombolengali noraroro aso gosira kusi asomo basukano iga ikiagira buna nonyine ntereberi ye basi eyo yatomete gari ya Jirongo nigo arekorokana nonyo oringe gukwanira omubasukano oyo taringi buna omonto bwego sete gosendigara korokana ari gukwanira omubasukano iga bunegentegeke ekirabono abange bakweburenga ogosira kwiga nigo kwarenge ogosira kwa bene goseno gosira goseno omubasukano orubiri nekero egoteba kusiga gazeti ya The Standard. Ekwera agotebuna friends say Jirongo had over time expressed fears for his safety. Now they are demanding answers about what really happened on the road in a country where high-profile deaths in road crashes often end inconclusive investigations. Ngabondo ni gaba Kenya abange anene mono abarai babire bagosiria magimabo asembasukano yechi para na boiko no nyino butukiti bori gochi bwakorekana ekirabono abange bakubole na ogosiro koiga na kikwarenge butukibonyara gukorekana elinde amate ya enyora machibo mogeno ire libagase page yakane gotana friends family raise questions over the death of Cyrus Jirongo na boiko ande asinze moyende ngukwanderero comment kana ko mangana yeme basukano yechi para nigo kwanyare kweneki wa asamatuka ya iga ase ense ya Kenya kuba muno ekero egazeti iga emulikirete gati ya para bali basireti amagimabo kwetrase me basukano yechi para ase chinjira cyobo tutukanu bunabono homo rayo mokurukuro iga ase gosenga Kenya's first African minister for education ase mwaka wa 1962 weka 1963 umanyekana tebuna Lawrence Sagini nigo anyarete usiribo gimabwa yaso motinyo gatano na gatatu mwaka 1995 eyo nga ase ubo basukano yo wikiraboniga nonyo botukiti bocheti gokorekana komanyanga ningi kereto mo basukano yo gokorekana ne wate Bishop Alexander Muge, Chief Justice Kitili Mwendo, ne wate General Joseph Ondolo oyorenge otenenete nere onyarite kobo mu Afrika mutagani kigima gotenera amajeshi nere osireti ubugema bwaye ase omubasokano mobewe para Morara George nere bono nere nigasireti ubugema bwaye ase chinse motire tia Lusaka igotoka mbe ya Zambia nekero bono ubutukibutanya gukorekana na bose chinka chitanya konyora amachivu amaikirano wikira ase amatukaiga. Tuna gazeti ya Taifa Leo. ODM itaindia urais mwaka 2027
sema Winnie kirikulilia engana yaye omo nyaruka oye nyagusira Raila Odinga tukuna Winnie Odinga oyu kwane chinkwana chabatikira banga gati abo barayi bechama ya ODM asumu chano monena kotabanga goika ODM etwale murwaniriribe kirokyo barayi bwense mwaka 2027 yago chinga kia barayi abechama iga barodekana botabanga kolenga ninywa moye chama ya ODM na UDA na ekerugyanse kegima baragani nikelikyo bokonyi buburayi bwense ayonsi na mangana likichibe cha kabiri gazeti ya Taifa Leo kulende Ali Daily Nation mugano igabo igono ile obulito ekirokujirigiria asipechi ya gatano na kabiri yubo igo asomo swato iga Winnie Odinga agenda gukwanira igoro yobo borongi bwaye bwokogani koranga echame iga ya ODM yatendo murwaniriri bwe kirokyo burayi bwenso mu 2027 Winnie nigala kwanete iga ase eskuru emo ni Winnie alikuja kwa naiga ase skuru emansabili ya Murang ase gusasa nsabili ya Thika agwa ase boigo atalete eskuru eyo ramono musio we skuru eyo gosemosio we chisemi ase nseme eyo kurunga feidi nchoroge no mwenyene eskuru iga silita Peter Munga awasaba kwa nete amangara au isemi ase gazeti ya The Daily Nation kudedekero kuligirali gazeti ya The Daily Nation egukwanira chibechi chisko epechisko kegima aigana bibwatumugano revealed identities of Kenyans in Russia war egotebekana nga abali banyareko babako bekwa sisegi nobokoreli bwesigi alianseli ya Russia bono nigo andake nigo obubisi bwa orokire asitu anyarako batukuli kurumaganga abakenya bange nigo banyarako abagotwara emechando emenene maega yoko irwa senseli ya Russia nago chyokolemere memi yako lere babekwa sichisegi chukurwana egento gyotiga abangi bale bagusire bugima chamata chabo nigo chibwate mechanda kule kugabani abakenya 53 nigo banyarako bako gosi obubisi bokoroka nkiberetwe ebi asisegi asensomuli ya Urusi Russia nyoro mugano ulikire chibechi chia kalenga ekarokore chibechi kana na gatane gazeti ya The Daily Nation nabigo egazeti ili ya Taifa Leo chibechi gatatu chibato mugano yo asenchira yoboime Matilda Mwanche mwori wegerere gusikarande ase gazeti ya The Standard yerituko riarero ase page ya kabiri kukwanirire omuchando yomo gose abo igo muchando yomo obwobo chenu okiafya oyobono okonyora egati yabanto abange aso nande okonyoranga chinga kichingeti bariko manya yotana beyond the bleed hemophilia patients fight invisible battles nga bono abantu mbaroro barabo konyoranga ekero anyorire amajira gusanyari kubuturwa ase ekimo kyomubroe nigo ekororokana nga tari kubwena usamanyinga tari kubwatana ase process manyikana tibuna blood clotting tari kubwatana kuna abande abantu mbaroro konyora liote ndiri kubwena ikiageranga nigo babwate genes gose no chinderi babwate kurwase chisokoro iyo nengana yabiro muchando monne gati ya bange buna bono igo manyekanete buna Humphrey Luvumbi akwera buna nigo aberika utwaro muchando iga kurwaro umwana kolende tamanyete ekiroko nyoranga nonye okubutoro nonye no muyo goso bwembe iga kwanyoranga eliote yao ndiri kubwena usamanyinga ritari kubwatana ndiri bwesieka buna libwenerete oino muchando ogendete koreto bukongo ukigima nabo igo onyare kumurekerwa ne wizara eri yobo cheno nabo igo kurase county ya Baringo igekorokia abarwaire nigo bagendete uchandika kema ikirobono yarorekane buna nigo omogiro oyo bwechikline abo bisa bechiklinik oyo nyare korekana ase omutinyo yo mobono onyare koreto muchando ase chinsemo ichugose ase county yo nabo igase page ya gatano ikomurikira mangana yetisemi kirabono aborokiwa bange bali bakoreta matemo ye grade ya kyanda baguchoswa senior schools bono batigarete ase obot gose babwate batigarete ase inchira abatamanyetinga inchira kibabwenete kogenda gosembere mu kibabwenete gochora ase mangana arts sports na boigo sciences nekiregote buna nigo yaro kaninga nigo babwate amatemo manene sana gosebanyorire kibarua asogochora muri mu kibabwenete gokora ase mirobereri ya STEM ya social sciences and arts na boigo sports pathways nigo egotanga many struggle to balance academic excellence with a creative, athletic and co-curricular talents ngabono abaruki wabange nigo barorekane ngati bariko nyara korengania obo
okosoma kwabo goso gwesemya kwabo anamono asa mangana yechigosoria mangana yokwegia nabo igo na mangana yogokora buna bono chisabu nabo igo sciences ekorokanaga mbali konyara go balance subjects ase kubotekana na machibu ali yamate mwanyara kubotoko ewiki yaeta ankoro kigwaroli kina igule gagwa sogante bigago amatemu trotina sogete abana barumbaga ndibande sukuru ande bitiriti bagende bono botutukanu babwa baro lili babororo sukuru kibago chi nande nga kibago chikoso mere mokiye gabago chikokora na mere mokibago chikokora aki kero kwirana gazeti ya Taifa Leo kibechi ya kalengo mwanchu muligiri ebechi ya gati gazeti ya Taifa Leo igakarigo kwanera kibechi ya gatano ikwanera amachiko au abekirwe andake asichisomo chiri cha Mombasa kubatukana nechiga kicheshere cha Christmas nikobono emega iyo ya eru amachiko au na chingaki abantu bago chikoberase inyanchili ya Indiana asukwegohia egekakinga nikibakobera nabigomba ribago so amachiko au nabakora igazeti jibe cha gatano bono mambia mugano likire jibe cha gatano igazeti ya Taifa Leo abo igonga kero kuri jibe cha gati igazeti ya The Daily Nation mugano ngabuno yu boigono irobolito asegazeti yeyo jibe cha gati imambi ya bono kuligiria epechi ya akalenga epechi ne ya gatano igazeti ne ya The Daily Nation epechi gatano limo nero ni gibwato mugano egukwanira IEBC to use ID and passports data for voter listing targets Kotabanga ekomekeri kyoko kyobo choli nichimbebe kia IEBC nikobono gigo chikotumia amangana yebibande nabogo chu passport asokweli okuligeria nabogo kurotota register yabaki chikura ligiri ayonsi bechata nalimo emambia bono monchi muligiri ekerogende konyanyora igazeti ya The Daily Nation karonta ruansi epechiga yagatana kabere omo CS waome oyo omo CS wa mangana alia yichindemero aliswa ome ni gobono nyareko ba ko ichania bange asokorekana agokora campaign ase chinsemo au chichi bunge eyu akabiro mujumbe asabange bakagirana ni garage koirana akobolia chikura sensamali ya Kandara mungana likichibe chikatana kabire emambia bono gazeti ya The Daily Nation boigo koirana ase gazeti ya The Standard yeri tukoria rero ni gobono emulikirete siasa chorogongo rwa Nyanza ekiragotana post Raila Nyanza is Kalonzo a natural heir or political tourist andake omoske Kalonzo Musyoka nigo akororokana arachiko twara gose arachiko twara okomanyekana na boigo ubabe buna area Raila Odinga magiga eyogo sire kwa muskerela Odinga korende nigo nanda sense muyende babata maboli gose nigarorekanire nigare political tourist gose garu motari oge siasa yani gasia no gutara na boigo okorigereria mbire bigenderete gokorekana usambangana asiasa na boigo kera chinga kekera gochikonyora akonyara kabaga wakirwe koko kwanyoranga taligochiande gose taligochia gotwara chinguru chiri gosomo ngusori goika omoero ino mugano ire libaga ase page 10 ase gazeti ya The Standard yeritiko riarero na boigo kokwanirire amangana ya buna bono umurakera omonene buna bono se county ya Turukana eyo yarorekane buna nigo abamenyi bechinse mechi bakendete gucandika kema ekiagere mburati ya nyagoto bone yu yairire abange bachakire konganya kogenda nonye enseri ya Uganda gose bagwetani urubebero ensi ya Kenya gocha Buganda nencheremo yokoligia endagera ase tugo yabo nabuigo nonye nase chi family chabo kurena ase epechi ya gatano na gatatu igazeti ya The Taifa Leo ikukwanira umugano kurwa sinse chamaiko ase ukwanira ikombekilikyo mu bwichinse ke United Nation UN ngo yaragireire na kogikilia kerage obusagani obutindi bwakorekana obutumia kamerali egose drone ase ensamilia ya Sudan na Southern Sudan kutokana na nchi abangi ni batigiru batali nobo menyo ekarabantu abangi basira magema kubatandise gikigendera kwemburana gati yekombekeli gosikia banejeshi ba Sudan na bali ya RSF ase chinsomo chiri cha Sudan
Kusini amangana yonsi nyara chibe chakatana gatatu gazeti ya Taifa Leo mambia bono manyenga chisegije ni chaki anamono kurwa sinsi chuchama iko kulikuri na Daily Nation mambia bono epija gatatu ego kwanera omugano omotindi sana uyu oko chake tukurose epija kabere Divine Evil na Kuru's Mission Hospital of Death ukwanera enyagitali emo yekurukunga nero sente ekurukunga Sisto Masolida Hospital kutoka Nakuru ya amagano rokwara kinga nigo bono yabaire egeti kyama kweli umagano ubu muswati omukurunga Agnes Ngata mu myaka 24 nigo komolekerwa gaiga muswati obwe bwaterneti nabo igo oyo siritu mabwaye ase o chinchira chibo tudukaru imenya gitali ya Sisto Masolida Hospital otobakana muswati iga uyigete asnya gitali yo asogo chakwe kogonkia Digono nyarabo aberete asi ekirogo asukuganya egekegetambe kurwa igete kure bambya wigachi ritkoligi mwikobotuko munyagitali atarachi asijagitali yo nabo igo enyagitali yo egotobekana nigo ekurangilia abanyagitali etabwati abanyagitali sinyagitali yeme bagucha kokonya baruire bali critical no mweli yo munyagitali umwiswati yo nigasire tyobo mabwaye kaganyerete konyora obokonyi mu Ugano buburobo nene igoro muswati we myakemeke Agnes Ngat Bumyaka 24 usiro bumasinya gitali ya Nakuru ibone kumulikirwa kirege asamangana yogo tatuara omokia bwaye banyagitali go konya nyoro mugano yo egazeti ya The Daily Nation kero kuligiria amanganda mangina gazeti ya The Daily Nation migano ina goteira gazeti ya Taifa Leo boigo yende nabo konyora kurwa sichinsamo akulinde kibe cyatanda gatatu bono mambi cabinet ratify 5 trillion infrastructure fund serikali bono lige uchikuruta nabayigo kolonchi bene litikulia lero asomo omurayibu ensomo skewira mruto akayiri kumirana ne barasi ya bawaziri asogo chikoligiria gosikolonchi amangana ali trillion isano chikogenda samangana yamagendere kurunga NIF ose ekurkunga National Infrastructure Fund yuatebringa andakira chokonya gokinia ubwaga chuwa magendero na ukino magendero ime ya Kenya mukano chibeche katana gatate mambe ya bono kurwa singane yomurai bwense kulene pechi ya ikomye gukwanira igoro yomo jumbe urugari yo kabiro mujumbe urugari nerasaira sirongo yosiro chobuga mabuaya somboskono webara Mabulia mange nga ineo mbasikono iga ni go monyora burunge useni go robererie maswali enda mange na ki enyorete asesabali yo kwenda Nairobi au konyora sarule ni amate anja alinga awe gusinko genda alingo na enda mange ayoko likwa segazeti iga yoko kumonyora Cyrus Chirongo doche asegazeti ya The Daily Nation na mangale ayande nkura siga chi county au na kura sichinse jama iko egati abo kura sigosole asegazeti iga ya The Daily Nation material gazeti ya The Standard page ya gatano na gatatu ngukwaniriri ingana yaye nandi nyagusira umusikerela Odinga nekire gukora una andake nchira yarorokanire umusikie William Ruto agendete ko motogia Raila Odinga na buigo kuikange ekia makerikia ODM nigo ekorokananga nigo bono anyarire kose na tarabaka wikirania chira nyara tako bagakurira bakenya asinse mwende nigo bakoyeroka betroyo kusenga nigo aringe omosani andake webikoba igoro ikiagira nigo bamurekere tubona so mwaka 2022 chinga kichechi campaign nigo bone gari yae omusikerela Odinga yanyarite kwa amasasi na egati ya abarai kuse bakagerwa bakurwa asensemo ya bosibarenga babotani bomusike William Ruto na boigo asensemo yende enchira chakire kuko togia na boigo ko ligerelia na boigo kora egati yemega asikia makirikia ODM bigakoro kyabuna andake nigo abwate ekerenga asi okumuikange omusike Raila Odinga ino mugano ire libagase page ya gatano gatatu gazeti ya The Standard na boigo asekengese kia health ke ukona mangana yobochenu nigo emolekerete amangana ya a drug resistance surge in Africa bono amalioga mange tariko kora semebre kubwa monochi antibiotic abantu abaruire bakogenda sikia kitali banyarako bekerwa kosibanya kwa banyarako ewachi antibiotic echo kitali gukora emirimo gusama lioga yo cintetire cyoko ukora senchinya kitali kwa betuno nyichi sindani kitali gukora emirimo ekiagira nigo bono muchando igogendere gukina kima asoro kongoro Africa ekintu kyagerire amaruire mange bono tariko nyara kurwari gwa guika anyara kwera sinchira engikirano
obochenu nabo igo amange atigara kogendera kobaga kwambukira ase igati ya bantu kengese kyo kya mangana health kosa mangana obochenu ase page ya kabere gazeti ya The Standard. 8 die in Nyamira road crash. Matatu was traveling from Nairobi to Nyamira and collided head-on with a trailer. Batano na batatu abasireti obugima amagima boli tuko ria Jumamosi botuko hinganiri twamurikira ase ensemo ya etwani gusitwa murekera kirato chako murobero mwancho murigirire neire baga se page 15 na kabere ikira gukwana buna abaiga nigo baringa injira kurwa asomo cyo Nairobi kosepa kogenda ase county ya Nyamira kurinde bukanyara konyoro mu basokano usikubatire ni gwasomo basokana ase chinse mu chire cha ekerenyo ino mugano ireri baga kima se gazeti ya The Standard nabo igo ase ekingese kende igo bono emurekirete Auditor General Nancy Gathungu nigo bonanyari komocha ababunge asogotakora emirimo yabo yo amangana auditing usembara ababakoringoria higati yechiriboti chiri cyabere kikobwatoko nabo igokobwa muno enjera kibesa kinyingi cyabere kikotumeka ase ense ya Kenya kurwa buna bono kuro mwaka 2012 akirago tanga kurwa asichiriboti cyose cyabere kikobwatoko nibere cyoka cyabere kikokwanira ne bunge otanga nigo ababunga bange bagusabu riboti chuko roboti lakini roboti orundo ligo chiri waligere rwasinzirengi kira nabo kurigera naki kibesa chitumegete ase chinsemo echo cross gazeti eyiga ya The Standard yeri tukorero ngarenginga nonda korera Miau kapusiga kwa ten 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 miau kapusiga kwa wi miau kapusiga kwa ten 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 miau kapusiga kwa wi hallelujah mudo akwa uri haha ni kaire to kega view. Okay, pono ga igal lero gani go swa page 3 asengo koro kyo munyakieni olero no yoruguru ga iga zokurate banga kenyambi. Okay, no problem. Okay, ni ga koro kwane recheni wangui wi cheni wangui kaire tukega kanini. Okay, ni ga menyete igaro mokolie biashara asa kuruku Elipagon kaunti ya Nakuru. Okay, nande gotebekana gaiga egentanchete sana ebintanchete nganchete gutaratara igokora moire papa pupa igore bita kwani konini. Okay, kurugiga bo nanchete gotera nancheta matera buna nagotera ligiga bo mapema. Okay, naende nanchete kominyoka no mominyoki ale sana lakini mobero yekera ngoligereria mwanjo moligereria oligerereti mobero no bo kominyoka boli. Okay, there is no problem. Kule ninje tikangoira ase mbona tekobera mapema. Okay. Okay, leo ni siku ya Jumatatu, Disemba tarehe 15. Mwaka ni 2025. Taifa leo pechi kianda mapema. Dondosa hapa na pale. Okay, aigata tekoire paka London Uingereza. Bono maititika kotebiga lero kukutali ni chinse lero kukutali chinse sengecho esukwe gatoko chikosoni gere ensengima. Okay, London Uingereza. Buda simulia marafiki kwa kusimulia London. London ditole. London nere London. Okay, Buda simulia marafiki kwa Okay, umungu analegaiga orangiritia basani baye. Karangiria basani baye agaso akobaereza. Akabaere atete kobaereza buna akia akorete amene tu na Facebook enchire yo okay yo mubiri. Okay, bueno, era ni gajeta en Facebook, akari lichite terabona te kunyugucha gocha gerake. Kanya kolge lichite terabona gocha gerake o mubiri. Okay. Mamuraka chichaka kuchititura we unacha kuchititura bona buna kwaereza basani abaye igako baereza iga unaswa kunjitere chiga ngaswa kuigu egezunguzungu yani ngaswa kuwe ziroli okay kuruse ziroli nanda kotebaga agaswa korra muna no muntu temanyeti agaswa ku muntu kumuati omonyerere gaki okay akamakuru abone ndagire gaswa kumusinya
bona basani abaenda barabubatira abantu rumbura bakageza uyaya ntubona ukirabu na ntubite biti tokolete ti totageti mapema. Okay, oino mulikio no kurukwa ige chite kurwase Daily Mail wi abantu nararikaje kira. Okay, kurugiga bukwere paka sakuru Ruiru Muchini gaiga atema muke chapu baada ya kuona. Okay, mungwano yone ai mugetaga seli mukaje. Baada ya kuonja buyu ya zali ya kichu. Jesus Christ, kibona ningesomeka kimama nkonya ngoga. Mkutaka kusomea gazeti. Nkonya bunaka. Atema mke chap baada ya kuonja buyu la asali la kichuna mtaani. Eke gusi. Sokoro eke gusi nayo kutokona. Naona ya kwasi nyundo. Eke gusi nayo kutokona. Eke kiwata mangana mangono mulikyo nali getebwa ngokoro kwa nere pension mateka. Pension mateka rero ototebiria u. Bona ga iganta tenkoire paka sakoro kwa American papa pupa. Yo man. Koire paka America ni gaiga sitokuru na Washington DC. Washington DC America gaiga mulikiona ni gakuru kumasirika na masirika mapema. Ego tebe kana ndi tukondire already mo Beyonce na Rihanna barwanirire to musacha. Beyonce mumaete no mwana muziki, Rihanna no mwana muziki, nani na balembo sana. Okay. Bona wege go tebe kana Mungu analega iga obwate Beyonce buna utwara Beyonce baigwana ne buya sana bona gachega ikira Rihanna nera gasona gati yanera gasona gati nere ndo bagachaka gochati bone kero Beyonce atite kurigererie SSB yo Mungu anuria buna bagochata na Rihanna wi karibu sana bapigana yani ake sana bachake kurwana chisegi abuna America maite tole bono egaikira ne bakakora ki bakagamba egente kige gachige kora ki ge gaera Sokoro sege nchondo chenge content yake ire na bugutuire se never content yake Beyonce na Rihanna bakangusana na singe ncho omo muragete banchi te bonsi usomusacha gete na kiekyo obwate kana muna mugechi na kiekyo ngo batebi na ki asenge ncho ye birona aro korona bugutuire se dondo mente okay dondo asengo chikokorera gaiga igongo koira paka sakoro kumachako simuchini demo agundua kumbe poro akutema mkewe bono gaiga mu subati nakale gaiga baigwane no mungwana gete bono mungwano yakamotebi ngoseri ndi mukane aye tomenye naye ngoseri mukane tomenye naye bono umwise ko yagacha kugundwa nga amaene tachieti akoleki aseri mukae bone security togo tigana no mulikyo no kurwa pension mateka abunongo kolega setiane taifa lero kwa razangu ra duniani tigatumira naye ase never right wono monchu muligelinga nekene tuakolira magazeti asensamiyo kulendo nyolenga kero tokwenda se never achikoraga chinsa ibereka tokwirana singambo ntobe nabalimu kurwase skuruli ya keroka technical and training eligere guchosanga mange kigma sobokolwe skuruli ya keti igotoba isa kusuka keroma yetenga mwalimu Ivanisa Omeru na madam Rebecca Amisi babaliga igabono mambia chinso ibere kusanga ingambo ya Gatembe mambia bono tuskatu chale ene tuwali ya Gatembe.
National anthem ya never never never. Orero ndero irumanyara babo mintu rero ndero irumanyara getembe yokire. Okay, njeta tego chega burungi kabisa serious. Gaki abantu baminta abananchi abaitu tomenyete ga abananchi umate nabantu bebinyoro gabu abantu bechingongo gabu nka gabu kwenda awao mapema bono ntatemba boli gatali asobobe tari asobobe ekerorocho motuleti ochoriru gabria naja tugambire chibese ni cheki kunya kumnyokero cha sali chibese ni cheki kumnyokero cha sali ngasa chindegero gendere ko ni busa nsa chindegero ogendere ko ni ebinto bitancheri chibese ni cheki kumuira to ugotiga ko ni bintebi igero motuleti anyore chinga kichingororo chokora kichoko chokugambira okay bono gakitari asobe omwana oimuka kabisa igo mwana mwasometiri yongi kuyongi oteba ngaki baminto gaki nkoboli ndaganta kaga 2027 nchemba konye 2027 ni nchenko bakonya serious okay mwamanya kuimuka botuko na mugaso no muri mwae ngagaki umugambi to ekende bono mutara mochora mukuraenda asiri guoni limwachorete mumanya kurora mago cha so mwana gaki omwana oyo iga kabisa serious pi kaicha kwa nanga onkorogo kibacha for MP Bonchari constituency bona mucha kumuka gocha bona mucha kumuka ngo baseli netinungu nyasaye chikure chimuta chimonge kwani iko nini timbwatia banangorage munya gocha bona boire nga bono nga ngomugambi naye nga ndero tu amonyora kurupara mugotera gotira nintaita abantu nintaite grupu lakini bona njireje sore nimeshapima ejere mugo chira barai kakiteringi ya taraira rende ungwari wanjura tigara ira rende umayo chako motebinga bono rende mugambi to ekende useto sere straight kabwate rende bono roche tabuati arafu aye bono monyene no imugete kabisa gochioro imugete kabisa aye na mukao ngomaite mugambi chikura naye ngochikoa ngabono maite mukunguti ndamwakanira ngagete hesabu yoko mwakanira agwakanire mukao sale gete nuguri okay ekure yeye mo yao iga yani akane chombe guseni sato guseni nya guseni sana gwicheba bona ekingi mugutwaro busu ngo mugambi umaite umugambi nintagete nchenche nyomberi yana natakongorera mabati atano akogorera mabati atano usali bono gakitari asobobe aitata gote na ubwana takwegorera ebinto byago bwana takokora bu mabati ainayo bwana takwegorera uroje taraira onyandiria irire kanganario kaki onyandiria irire kanganario kaki mukonya gotesa abana bande gaiga mugotesa abana babantoza ngomugambi vipi abunu baona abuna ase wosiafu mugambi vipi umaito mugambi nimbwate grupu y'abantu untakere nkoe egrupu y'abantu 20 abantu aba 20 na ubwate chikura cyabo nayo ubwate bitambuliso byabo usalegete lakini manyango chikukwana mwaso akora na chene lingokora usalegete bantu kyobwate teba ngekuru bwate ne yaga ebye kaitata nyono mugambi ukwanera kuwana nere gwetere kure yaga yemuyuka tigama chesa imubwate nganga ngomugambi aro ngayoberete manyanga go taraira kura ngomugambi ngayoberete iga nigo n'abantu 20 togendete guchatiria ne tole kiombe aro ne kenuri n'abantu 20 ndio tinda akara no mugambi tarakara na igwete no nerio gia abantu bare gigabo bono ngakiwataka naregererio mugambi ontomire none chiribusa no iga chapima tena banyore none chae bakunyuga rende bachiere echae kwani baromba nyute chae kurusoba magoche kiombeki bachiere ngakibacha manya tigamba tebiga ngochana murabarai tabatali breeze if not so onya tali bonya muri koigwa abarai bonsi mukoboria gende register lirikwa register kiama lirichikura chiko chigwako bwango iga omanya ko chaka ukwa nabantu bona iko chokwa nabantu no bali bu tubwati ngakingororo chyokubuta na mukao tubwati ngakingororo chyokubuta na abana bawo ka kinkieke okay ai tigangote kabarai chinga kichingororo batuli bali kichikura mbaro raba ya baratokonye na mbaro baratungaine lakini ende
tunyakuligereri bali baratokonye siwapemberezi wala siwasoroli. Never, never, never. Hallelujah. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 88 2397 or 0729 65 86 59 for more information or to book an interview.